โอเค เอาแล้วก็ Yamahaṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ. Tamhaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamhaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. So svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamhaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamhaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanavarañca bhaṇāma se. Susuddho karuṇāmahaṇṇavo yoccantapariññāṇarojano lokuttarupakilesaghātako vandāmi buddhaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno pakkamattabhedabhinnako lokuttaro yo ca tadatthipano vandāmi dhammaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito yo diṭṭhasanto sugatānubodhako lokapālino ariyo sumedhaso vandāmi saṅghaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Iccevamekantavibhūsanayyakaṃ vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā mā hontu ve saṅkamāvasiddhiyā. Inda tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho dhammo ca desito niyyāniko upāsamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ rūpūpādānakkhandho vedanūpādānakkhandho saññūpādānakkhandho saṅkhārūpādānakkhandho viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā evaṃ sāvake vinetti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakaṃsu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ vedanā aniccā saññā aniccā saṅkhārā viññāṇaṃ aniccaṃ rūpaṃ anattā vedanā anattā saññā anattā saṅkhārā anattā viññāṇaṃ anattā saṅkhārā aniccā sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā maraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā dukkhaparetā appeva nāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ purisa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā agārasmā anagāriyaṃ pabhājitā. Tasmiṃ bhagavati Brahmacariyaṃ carāma bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattanti. Handa mayaṃ taṃ khaṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ayoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyaṃ. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Naḷāgaṭṭhamuttaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ, janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Uddhaṃ vihāya mati upanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ ūrdhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu teppasayyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dipādako mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpam āgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sāpāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Namo bhagavato namo sattannaṃ sammā Padumā ekarājā tisaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ haro aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ guṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttā matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ. Ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adisesati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavī dhātu āpo dhātu tejo dhātu vāyo dhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ kāyatena niccaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ kāyatena sukhaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ anattā sāragatena sāraṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sukho buddhānaṃ saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamanusse ceva tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Indajātā devā Jātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjādharānañjātā sabbalokācariyānañjātā sabbalokādhipatiyānañjātā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ huru huru svāhāya. วันพฤหัส ผู้เล่นต่างว่าพฤหัส เอา ศุกร์ Sādhukāraṇenapi antalikkhepi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ sabbadā sabbupaddavā jalaṃhā yakkhā corādisambhavā gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ bhaṇāma he. โอ้โห ยนะ นี่วันศุกร์แล้ว ที่พอประมาณ Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Vata santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Ca navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā sampannā, bhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhiṃ bhavāya sattānaṃ samiddhaṃ sumedhānaṃ, mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Ārogyāparamā lābhā, ṭhānaṃ vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pūjanīyaṃ mahācetiyaṃ sattānaṃ buddhasāsane, manoharasamodanaṃ lokamodī divisutaṃ, etampi sirasā sadhu samāhito namāmihaṃ. Iminā dhammakārena sukhito homi nibbhayoti. มามีความสุขความเจริญ อยู่ร่มเย็นสุข อนุภาพในตนองค์ทุกรูปทุกคนด้วยเทอญ ทุกคนด้วยเทอญนะ ความสุขความเจริญ ทุกคนด้วยเทอญ วัดเช้า อ้าว เอกอยู่ไหนตอนนี้ กวิน 7 โมงอาจารย์จะไปหาหมอ เรียกสรพงษ์มาอยู่ แล้วไปบอกทุกทีมด้วย ถ้าไม่มีใครเณรมาอยู่ สอง นะ เอาปลั๊กมันออก อาจารย์ได้บอกมันด้วย ถ้ามันได้บอกนี่มันจะมาใครมานะ ต้องบอกมัน จะได้รับเจ้ามาใช่ไหม ให้บอกทุกทีมก็ได้นะ สรพงษ์มา สรพงษ์ เตรียมมา เอาไปหมดแล้ว โอ้ อากาศอบอวล ร้อน ไอ้นี่มันฝุ่นหรือมัน เอา มันไม่ใช่เมฆนะ ฝุ่นนะใช่ไหม เนี่ย เนี่ย อันนี้มันใช่เมฆเนี่ย เมฆนะ เมฆนะครับ เป็นหมอกควันนะครับ โอ้โห หมอกควันปกคลุม แล้วขี่เครื่องบินลงมาน่ะ มันมืดหมดเลย ก็ถ่ายดูอะ ลุ่มนี่มันคลุมไว้หมดอะ บนพื้นเป่งเลย ยุ่ง ว่าจะไม่มีแล้วยังมีอยู่ เมษา ดูดิ ท้องฟ้า มีแต่กลุ่ม เป็นแก้ว เอาทางนี้ดิ เอาไว้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย โน่น ลากทางโน้นมา กรวดน้ำด้วยกันนะ มีที่กรวดน้ำ ต้นนี้ต้นเรียกพญาช้างโขลง ใหญ่ขึ้นมาแล้ว แก้ว แก้วกันเสร็จ ช่วยปลูกไว้ กรวดน้ำนะ Iminā puññakammena ด้วยเดชเดชะบุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติ ทั้งอดีตชาติอย่างยิ่ง ทั้งชาตินี้และชาติที่แล้ว บุญทาน ศีล ภาวนา ศีล สมาธิ ปัญญา บุญกิริยาวัตถุ 3 บุญกิริยาวัตถุ 10 บุญเนกขัมมปารมี บารมี 30 ทัศ บุญสัมมาปฏิบัติ บุญมรรคมีองค์ 8 บุญสัมมาปฏิบัติทุกภพทุกชาติ บุญมรรคมีองค์ 8 นั่นเป็นสัมมาปฏิบัติ เป็นบุญกุศลกรรมทั้งหลาย ขอธรรมะทั้งหลายในการความดี รวมทั้งมาประมวลรวมกันเป็นบาทเป็นเดชะ อุดหนุนค้ำชูให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงธรรม ในอนาคตกาลนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขออัครมงคลที่สมุนส่งสมไปถึงผู้มีพระคุณต่อข้าพเจ้า ทุกท่านทุกตนทุกองค์ แม้ว่าท่านทั้งหลายเพื่อนๆ จะต้องการอุทิศหาผู้หนึ่งผู้ใด จงสำเร็จประโยชน์ ตามที่ท่านทั้งหลายต้องการทุกประการด้วยเทอญ ขอที่สมุนส่งสมหาเทวดาทั้งหลาย ที่สมุนส่งสมไปหายังครอบครัวไม่เกิดสมข้าพเจ้าเกิด ตลอดถึงครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ได้รับส่งสม นึกถึงผู้บังเกิดเกล้าที่ล่วงลับไปแล้ว เอ่ยชื่อนะ ญาติที่ล่วงลับไป กายคุณสะท้อง โยมบิดาโยมมารดาของพ่อแม่ของข้าพเจ้า ขอสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้า และญาติของท่านทั้งหลายก็ตาม สู่สวงสวรรค์ฟ้า และพ่อแม่ของข้าพเจ้า สวงสวรรค์ฟ้า อยู่ใกล้พญาอินตาเจ้าฟ้า และไปพักไหว้พระธาตุเศรษฐแก้วจุฬามณี ได้พึ่งปฏิบัติธรรมกับพระศรีอริยเมตไตรย สู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าด้วยเถิด ขอที่สมุทรสงครามทุกท่านทุกคนพระองค์ เอาหน้าที่สมุทรสงครามมาถึงยัง ญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ เอ่ยชื่อเองนะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่มเย็นจงร่ำรวยร่ำรวยโชคดีโชคดี ทำสูงยิ่งขึ้นไป อธิษฐานผู้มีอุปการะคุณทั้งข้าพเจ้า ตลอดถึงครูบาอาจารย์ทั้งหลาย และพระอุปัชฌาย์ พระครูมรธรรมพยุทธ พระครูวิรุณธรรมโกวิท ตุลุง อดีตสถานนะครับ เจ้าเช่นวิโรจน์ ประสิทธิ์ ยอด อาจารย์ บทสวรรค์ เลย ในสมเด็จพระบรม ยะ อุปสมบท เจริญพร เนี่ย ที่พระเจ้าเสด็จเสด็จพัน ยาบุญศรีบุญชู ยาบุญเรืองบุญยรส ยาสวัสดิ์ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะ ครูบาอาจารย์ มีที่นี้ มาตลอดในครูบาอาจารย์ ประเทศอินเดีย ที่เคยศึกษาวิทยาโทเอก มีชีวิตอยู่ ขอมีสุขสุขนะ ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอสู่สวรรค์ชั้นฟ้า อธิษฐานอดีตเจ้าวัดพระสงฆ์สงฆ์สมเด็จ สมเด็จสังฆราชโลกเมือง ผู้เจ้าพระเนรโลกเมือง ขอพระสงฆ์ทรงสอน ที่สงฆ์ทรงสอนมหาเทวดาโลกบดี ทั้งหลายทั้งปวง โลกเทวา พระสาเทวา พระสาเทวา พระปู่ขาว พญานาคราช พญาศรี พญาคา พญากุมภาร เวสสุวรรณ ปู่ฤาษี จงรัตนคราช ตนสงฆ์ตน เทวดาทั้งหลาย ขอรับทรงสอน ให้ความสุขความเจริญ พระสงฆ์ทรงสอนให้ทุกท่านทุกตนองค์ อธิษฐานไหว้สวรรค์ไหว้หา ภูมิเทวา จตุมหาราชิกา ตาวติงสา ยามาเทวดา ตุสิตาเทวดา นิมมานารตีเทวดา ปรนิมมิตวสวัสดีเทวดา ตลอดถึงพระองค์พรหมทั้งหลาย รวมไปถึงอรูปภพทั้งหลาย ซึ่งมีวาสนาสัญญา ขอมีส่วนบุญข้าพเจ้าได้เถิด พระสงฆ์ทรงสอนไปหา เจ้าเมืองเชียงใหม่ สามโลก พญามหาราช เจ้าสุโขทัย เจ้าสุนันท เจ้ามังกร เจ้าพระมหาเทวี นาสุริยะ เจ้าโพธิมหาราช เจ้าญาณรัตน์ พระสงฆ์สอน พระสงฆ์สอน พระโพธิมหาราช ทุกท่าน เนี่ย ที่สงฆ์สอนทุกท่านทุกตนองค์นะครับ ที่สงฆ์สอนนะครับ พระคุณพระเจ้าทุกท่าน พระสงฆ์สอน ที่สงฆ์สอนไปถึง เทวดาทั้งหลาย อยากจะมารับใครหลวงพ่อหลวงปู่หลวงทองหลวงบุญหลวงปู่สุขหลวงพ่อพระสุวรรณเดชนิพพานสุทธาวาสด้วยเถิด พญานางสมโลกโลกมีไม่เจ็ดทองมณีมาลามาเทพทองพระสงฆ์สอน สอนให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร ขอรับส่งสอน ตุ๊เจ้าพระเนรกับเจ้าคุณก็ตามเป็นเจ้ากรรมเวร ขอรับส่งสอน ขอเจ้าคุณทั้งหลายเป็นเจ้าคุณ เป็นเจ้ากรรมเวรข้าพเจ้า ขอส่งสอน ขอไปสู่ภพสู่ภูมิที่ดีตามคติวิสัย ให้สมบูรณ์ส่งสอนท่านทั้งหลายให้ทุกคนเลยจะได้เป็นกรรมเวร แม้ข้าพเจ้าเป็นเจ้ากรรมเวรของผู้หนึ่งใด ก็ขออโหสิกรรมยกโทษให้ทุกท่านทุกคน ขอที่สมบูรณ์ส่งสอนให้ทุกท่านทุกคน แล้วขอที่สอนเป็นพิเศษไปถึง ขอรับส่งสอนให้สอนทุกท่านโชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวย ขอศรัทธาที่สมบูรณ์เป็นพระราชกุศลต้นเกล้ารัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยสูงสุดยิ่งขึ้นไป ขอถวายเป็นราชกุศลล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 พระราชินีพันปีหลวง กรมพระราชพระกนิษฐาธิราช พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ขอทรงพระเจริญเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรสมกรตราบนานเท่านาน ขอถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพระเจ้ากิติยาภาของทรงองค์ทรงหายเจ้าพระประชวรได้เถิด ขอเป็นพระกุศลสมเด็จสังฆราชมหาธิราชสมาคมทุกรูป พระสังฆาธิการทุกระดับชั้น ภิกษุสามเณรทั่วราชอาณาจักรนอกราชอาณาจักร มีแต่ความสุขความเจริญในธรรมสูงยิ่งไป ขออุทิศส่วนบุญเป็นบุญเป็นกุศลไปถึงนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ผู้บริหารประเทศ กระทรวงทบวง กรมกอง แพทย์ หมอ พยาบาล ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ตำรวจ ทหาร ตชด ผู้มีอุปการะคุณต่อประเทศชาติ พระศาสนา ข้าราชการทุกหมู่เหล่า ข้าราชบริพารทั้งหลาย ตลอดจนถึงประธานองคมนตรี คณะองคมนตรี คณะ สส คณะ สว คณะ สส สว ผู้นำฝ่ายค้าน นิติบัญญัติ ทรงสวรรค์ล่างเข้าพระเถิด บริหารตุลาการ ขอมีแต่ความสุขความเจริญ และพระที่เป็นพรที่สมบูรณ์สมส่วนหาสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกมีความสุขความเจริญ ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านมีความสุขเจริญ มนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้อย่าได้ข่มเหงกันเลวร้าย ให้มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าได้ก่อเหตุสงคราม ท้ายที่สุดขอข้าพเจ้าและเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ จงมีแต่ความสุข จงมีแต่ความเจริญ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ในอนาคตกาล ร่มเย็นเป็นสุข Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. โอ้ ทำบัตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว อากาศขมุกขมัวดูดิ ท้องฟ้า มีฝุ่นละออง เพราะว่าทั้งประเทศในประเทศและต่างประเทศ มีฝุ่นควันเข้ามาปกคลุม อากาศเย็นแล้วก็อบอ้าวนิดหน่อย สวัสดีทุกท่านทุกคน อาจารย์ ดีครับ สาธุ สายฟ้า อันนี้คงอยู่ได้ไม่นานอ่ะครับ เดี๋ยวจะมีหมอนัดเนี่ย เชิญขึ้นมาคุยกัน ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร สวัสดีครับท่าน นมัสการครับหลวงพ่อครับ อาจารย์ฮอต พอดีอยู่งานปฏิบัติธรรมครับหลวงพ่อ 3 วันครับ เอ้า ปฏิบัติธรรมกันนักหนา อยู่งานปฏิบัติธรรมครับ จ้ะ ดีดี กุฏิหลวงพ่อ กุฏิผม แก้ว หาใบนัดหมอ อึบ อับ อับ เชิญ เชิญ Have some back, back. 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 สวัสดีทุกคน มีใครขึ้นมานะ ก็ไม่เป็นไร อ้าว ไม่ได้คุยอะไร ขออนุญาต ขอยุติการถ่ายทอดก่อน อาจารย์ฮอต พอดีมีหมอนัด เดี๋ยวต้องไปหาหมอก่อน เดี๋ยวค่อยมีเวลาค่อยคุยกัน ขอท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ อยู่ร่มเย็นเป็นสุข Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ สาธุ อาจารย์ฮอตไปก่อนนะ ขายดอกไม้สัก เนาะ คลิก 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 ขอดอกไม้หนึ่งดอกนะ ใครอยู่ใกล้ คลิก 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 เพราะนี่ดอกไม้มายัง ขอดอกไม้หนึ่งดอก ใครช่วย สาธุ ขอบคุณ อาจารย์ฮอต สวัสดี ขอบคุณมากนะครับ สุขิตไปก่อนนะ เดี๋ยววัดนี่ก่อน วัดแล้วค่อยไป Is water? No. ก็อะไรอีก ท่านจะไป ขอยุติ เดี๋ยวสุขิต เดี๋ยวดูคน ไปส่งนี่หน่อย ไปหาหมอนัด 7 โมง ไปตอนนี้เลย ไม่ต้องหุงข้าว ขอกราบนมัสการหลวงพ่อนะครับ พอดีอยู่งานปฏิบัติธรรมอยู่ครับหลวงพ่อครับ อยู่ที่วัดครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับหลวงพ่อครับ ไป เดี๋ยวกลับแล้ว ไม่มีเวลาเข้าห้องธรรมะเลยครับ โอ้ วันนี้ 142 142 142 นี่ขึ้นมาอีกแล้ว พอจะไปหาหมอขึ้นเลย ไม่รู้เป็นไง ขอยุติก่อนนะครับ โชคดี สาธุ นมัสการครับผม จ้ะ